көрөөччүлэр! Биһиги бүгүн кэпсэтэр темабыт Георгий Прокопьевич Башарин диэн. Ол курдук оттон саха норуотугар саха ытыктаан ааттыыр улахан ааттарын кытта Георгий Прокопьевич Башарин диэн ыал аайы ааттанара эбитэ буолуо. Ол курдук кини ытыктаан, үһүйээн оҥорон, легенда оҥорон хас биирдии саха ыала оннук ааттыыр киһитэ. Онон биһиги бүгүҥҥү биэриибитигэр кыттыыны ылаллар саха народнай суруйааччыта, Ойуунскай аатынан государственнай премия лауреата, Башарин биир дойдулааҕа Семен Андреевич Попов, Тумат, саха народнай суруйааччыта, Россия суруйааччыларын Союһун үрдүкү айар сэбиэтин чилиэнэ Николай Алексеевич Лугинов, саха прозаига, ол гынан баран нууччалыы да суруйуон сөп, нуучча бастыҥ кылгас форматтаах кинигэтэ диэн конкурска өрүү бастыыр Анатолий Слепцов. Башарин оттон ханан эмит үөрэнээччитэ буолуо дии саныыбын, историк Егор Петрович Антонов. Башарин аатынан Саха академическай наукатын музейын дириэктэрэ Илья Эдуардович Васильев. Башарин феноменыгар киирдэххэ, кини дойдута Сылаҥ. Сылаҥтан кини 18 саастааҕар дылы үөрэҕи-тойу билбэт оҕо профессор буола үүнүүтүн кистэлэҥэ дьэ туохханый? Мин саныахпар бу сэбиэскэй система феномена буолар ити феномен. Тоҕо диэтэххэ Арассыыйаны ыллахха, бэл нуучча норуотун курдук биһиэхэ холоотоххо быдан сайдыылаах норуокка олох аҕыйах бырыһыан үөрэхтээх киһи баара. Олох аҕыйах. Оттон норуот 80-тан тахха бырыһыана олох үөрэниэҕи билбэт түҥ-хааһах олорбута. Оттон биһи сахаларга этэллэр дии, оннооҕор соххор доҕолоҥ ахсаана үрэхтээх киһи ахсааннааҕар элбэх этэ диэн. Оннук кэмтэн бу сэбиэскэй система буолбутугар баҕа өттүгүнэн да буолбатах, барбатаҕын да иһин бу сэбиэскэй система киһи барыта үөрэхтээх буолуохтаах диэн ыйаах таһааран дьону үөрэххэ тардар, дьон киэҥ араҥатын. Мин саныахпар бу Башарин феномена ону кытта сибээстээх. Төһөлөөх элбэх киһи хаалан хаалыа этэй хараҥа үөрэҕэ суох араҥа иһигэр. Төһөлөөх кыһыл көмүс, төһөлөөх бриллиант. Ол курдук бу 18-ыгар диэри үөрэммэтэх киһи аҕыйах сыл үөрэнээт оскуоланы аҕыйах сылынан экстернэн бүтэрэн, орто үөрэҕи, онтон үрдүк үөрэҕи тута бүтэрэн, кини олох дьулуһан туран дьарыктанан, олох дьиҥнээх классическай учуонай буолар таһымҥа таххар. Бу барыта ити система. Ол курдук 1 900 000-тэн тахха тыһыынча киһи Россияттан революция кэнниттэн омук сиригэр таххыбыта. Ол кэнниттэн 25 сылларга олох аҕыйах үөрэхтээх хаалбыта. Олор үөрэтэннэр үөрэх боппуруоһа аан бастаан сытыытык туран бу дьоннору үөрэтэн биһи аҕыйах сыл иһинэн Королевтаах оскуоланы бүтэрэн ити уһулуччулаах учуонайдар үүнэн тахханнар системаны олох түҥнэри эргитэн уһулуччулаах биһиги технологическай революцияны оҥороммут биһиги дойдубут саамай бастыҥ сайдыылаах дойдулары куоһаран биһиги космоска таххары ситистибит аҕыйах сыл иһигэр. Онон ити киэҥ араҥаны сырдыкка үөрэххэ тардыыттан элбэхтэн элбэх ылар буоллаҕыҥ дии. Онон элбэх дьонтон талааны ити урут хаалан хаалыахтаах дьоннор үөрэххэ сайдыыга таххыбыттарын түмүгэ ити. Ол ликбез оскуолатыгар бастаан киирэр сыла 29 сыл. Ол били ликбез политиката саҕаламмыт сыла. Онон это кини били кырдьык оччотооҕу история туга буолар, бэлиэтэ буолар. Элбэх киһи оннук ото онно майгынныыр дьылҕалаахтар ото иһин баар буоллахтара дии. Уонна били түргэнник үөрэммитэ диэн уопсайынан оннук туох баар эбит идея диэххэ дуу. Биһи дьэ түргэнник бу саҥа дьон түргэнник үөрэҕи ылыахтаахпыт диэн оннук идея баар эбит. Ол иһин кини Бастаан орто үөрэххэ киирдээбит, педтехникумҥа. Ол онно үөрэнэ сырыттаҕына бүтэрэ илигинэ кинини уонна биир өссө үчүгэй үөрэхтээх оҕону митиннээн тураннар досрочно үрдүк үөрэххэ пединститукка көһөрөбүт диэн досрочно көһөрбүттэр. Оттон оннук хамсааһыннар уопсайынан баар буоланнар ити үөрэммитигэр ити кырдьык Николай Алексеевич эппитин курдук бэйэтэ Россия историятын оччотооҕу түгэн көрдөрөр. Биир феномена диэн бу учууталларыгар баар этэ. Холобур, Георгий Прокопьевич Башарин пединститукка үөрэнэр кэмигэр кини учууталынан бу Саха сиригэр бастакы профессиональный историк Попов Григорий Андреевич омугунан нуучча вот уу сахалыы билэр этэ. Уонна бу аҕабыт туох семьятыттан тахсыбыт үөскээбит хас да көлүөнэ аҕабыыттар, священниктар баар этилэр. Григорий Андреевич. Уонна бэйэтэ кандидат богословие диэн степени Казанской духовной академия көмүскээбитэ. Революция иннинэ. Революция иннинэ. Вот. Онон ити улахан суолтата эмиэ баар этэ. Ити пединститут преподавателлэр. Онно Цветков диэн баар этэ, да, уонна да элбэх преподавателлэр соҕурууттан кэлбит учууталлар, преподавателлэр вот үөрэппиттэрэ Георгий Прокопьевич Башарина. Аны Москва тиийэн эмиэ вот бэйэтэ ол суруйар этэ, холобур ити академик Волгин бу общественно-политическай бу историятын бөдөн советскай специалига. Туохтан саҕаламмытай Башарин тахсыыта диэххэ дуу, Башарин охсуһуута диэххэ дуу? Три якутских реалиста просветителя диэн саха суруйааччы, сырдатааччы диэн монографията 1993 сыллаах ити кандидатскай диссертацияны көмүскээбитэ Георгий Прокопьевич Башарин. Монографията 1904 сыллаахха тахсыбыта. Улахан событие буолбута. Саха сиригэр тоҕо диэтэххэ бу национализмҥа Өксөкүлээх, Алампа, Неустроев Николай Денисович бу өр бу сылларга буруйданар этилэр. Кини научнай монографияттан дакаастаабыт этэ. Бу дьиҥнээх бу үс сырдатааччы дьиҥинэн интернационалист этилэр, гуманист сырдатааччы өттүнэн ырытан көрбүт этэ. Охсуһуубут саҕаламмыта туох диэн буолар эбит. Аҕа дойду сэриитин саҕана улахан мөккүөрдэр буоллахтара дии. Аччыктааһыны иҥин кытта эмиэ сибээстээх. Оччотооҕу идеология, пропаганда секретара ити Кулаковскайдааҕы иҥин олох наһаа кушаан дьоннор игин диэн туохтуур эбит. Ол онно 42 сыллаахха оттон Башарин доклад оҥорбут уонна кинини элбэх киһи өйөөбүт, сөпкө этэр диэн. Урукку суруйааччыларбытын наследстволарын быраҕан кэбиһиэ суохтаахпыт диэн. Инньэ гынан оттон онно хаста да төхтөрүйэн онно мөккүспүттэр. Ити кэмҥэ ханна үлэлээбитэй Илья? Научный сотрудник. Сүрдэн сыллаахтан диэн. Институкка үлэлии сылдьар. Партиялаах. Уонна оттон черновые наброски диэн оттон ол улахан записка суруйдаа дии обкомҥа. Идеология өттүгэр тыаһа политика барда, литератураҕа сыһыан өттүгэр диэн үс улахан суруйааччыларбытын, бастакы суруйааччыларбыт олохторун суруйан, кинилэр ото бэйэлэрин кэмнэригэр олус прогрессивнай, демократическай санаалаах дьон этилэр диэн инньэ гынан ол мөккүөр дьэ туохтаан Москваҕа ыҥыран ылбыттар ол Гордонскай секретарь уонна иккиэннэрин онно истибиттэр ЦК комиссията истибитэ. Ити хас сыллаах? Ити түөртэн үс сыллаахха. Ити түөртэн иккиттэн саҕаланан баран ити түөртэн үс сыллаахха онно тиийбит. Сэрии бара турар. Аха. Ол онно Онно Башарины өйөөбүттэр. Уонна өссө бу суруйуун бэлэм диссертация эбит, маны тохтуу охсон диссертация оҥор диэбиттэр. Инньэ гынан төрдүөн үс сыллаахха ону өйөөннөр. Онно академиктар игин баар эбиттэр ол комиссияҕа. Оннук өйөөннөр ол диссертация оҥоро охсон суруйбут уонна ол 44 сыллаахха кинигэ буолан тахсыбыт. Били уопсай фона били оччотооҕу олус ыарахан кэмнэр буоллаҕа дии. Били аччыктааһын буолар, дьону көһөрөллөр. Москваларбыт наһаа оннук эмиэ ту миэрэ ыла сатаабыттар, комиссиялар кэлэр иһин эбиттэр. Ол ол түмүгүнэн эмиэ ол 43 сыллаахха ол оччотооҕу халалтабытын Тыа хаһаайыстыбатыгар сыыһа политиканы ыыттыбыт диэн уларытан тураллар. Онтон дьэ ким кэлэр баллаан? Илья Егорович Винокуров. Аны ити Башарин ити түөрдэн үс, түөрдэн икки сыллааҕы заявлениетын, кинигэтин тула мөккүөр, ол оччотооҕу кэм политическай, общественнай мөккүөрдэр биир өттө буолар буоллаҕа. Кини кэнники статья суруйбут эбит о борьбе за литературное наследство диэн. Ону ылыммыт биричиинэлэрин кини барытын маннык дьаарыстаан, во-первых, во-вторых, игин диэн суруйар буолла. Ону тиэрдэн биир сыллаахха суруйааччы сойууһа сабыллар, институт сабыллар. Ону кини институту тилиннэрээри суруйааччылар союзтарын арыйтараары онто сылтаан саҕалаабытым диye. Уонна кини соҕотох да буолбатах этэ. Хара маҥнайгыттан кинини өттө чутааҕы үөрэхтээхтик театрдар суруйааччылар өйөөтөхтөрө этэ. Сөпкө этэр диэн. Уонна ол түмүгүнэн Илья Егорович Винокуров салайааччы ананар. Оттон кини биллэрин курдук оһуобар культура өттүгэр үчүгэй дьаһаллары ылыннаҕа дии. Георгий Прокопьевич Башарин үйэ саас тухары аата ааттаныаҕа. Тоҕо диэтэххэ, хайа баҕарар норуот көмүскэммит историялаах буолар. Уонна көмүскэнэр кыһалҕаларга хаһан баҕарар киирэр. Ол киирдэҕинэ, биһи иннибитинэ бу улахан кыһалҕа иннинэ туох хамнаһыннар бааллар этэ диэниҥҥэ син биир Георгий Башарин эйгэтигэр, син биир философ Абсатигор Моднев эйгэтигэр тиийэн кэлэллэр. Ити таһынан көрдөххө, саха литературатын туһунан олус дириҥ ис хоһоонноох этиини Далан суруйан турар. Литература диэн норуот дууһата. Кини кута сүрэ. Ол кус сүр ол дууһа көттөҕүнэ хайдах буолуохха сөбүй? Литературата суох норуот тыла суохха тэннэһэр. Тыла суох норуот норуот аатыттан ааһар Далан диэн суруйбут. Башарин өтүөдэ түөрт сыллаха таһаарбыт «Три листа просветления» диэн кинигэтэ иккистээн тахсытын сибээстээн улахан мунньахтар буолбуттара. Ол мунньах историятыгар сыһыаннааҕын мин бу суруйдум. Бүгүҥҥү ааҕааччы билиэхтээх кырдьыга диэн. Онно көрөрө киирии тылы кинигэ дьиэтигэр 1994 сыллаахха сэтинньи 16 күнүгэр Далан этэн турар. Саха литературатын критикатын историятыгар, уопсайынан, саха учууталларын үлэлэригэр хайҕырар да, профессор Башарин «Саха үс реалист сырдатааччы» диэн кинигэтин курдук киэҥник, уһуннук дьон болҕомтотун тардыбыт кэпсэтии, мөккүөр, охсуһуу киинигэр турбут ханнык да кинигэ суох. Георгий Башарин үлэтэ хамнаһа бүтүннүүтэ көмүскэнии Аа манна кини Кулаковскайдааҕы өрө тутуутун дьыалата диэн буолар наһанаабар саха эрэ норуотун кыһалҕатын туһунан боппуруоһу туруорбат Башары. Көрдөххүнэ Кулаковскайдааҕы көмүскээһин курдук эттэ. Ол гынан олох дьиннээх иһинээҕи подтекаһа олох дириҥник көтөн киириитэ Россия Советскай Союз бары норуоттарыгар национальнай литератураларга хааччахтааһын киирэн эрэрин утарыы аан маҥнай научнай өрүтүн саҕалаттан Башарин биэрбитэ. Онон национальнай литературалар босхолонуулара нигилистическай саба түһүүтүн босхолонуулара Башаритта хаалламмыта. Ону учуонайдар даҕаны үгүс өттүлэрэ бигэргэтэллэр дии саныыбын. Россия суруйааччы нигилистическай саба түһүү боппуруосуттан саха литературата охсуллуу буолбатаҕа. Элбэх литература национальнай литературалар итиннэ охсуллубуттара. Ол гынан баран кинилэри холбуур уоста национальнай өрө өрө көбөн көмүскэнии теорията оҥоһулла илик этэ. Оны биһи киһибит оҥорон биэрбит. Мин кини үтүөтүн уйутун Николай Васильевич, сэрии кэминээҕи кэм буллаҕа дии. Ити ситуацияны сөпкө туһанан монографиятын суруйа охсон таһаарар. Саамай сөп. Ити олоххо уруккуттан баар, сэрии инниттэн баар уонна бэйэтин кэмигэр барытыгар ирдэбил үөскээбит кэмэ. Ол буоллаҕына бу ордук сэрии кэмигэр аһыллан кэлбитэ. Биһиги бу 17 сыллаахтан эрэ барытын саҕалаабыппыт диэн буолбатах. Биһиги төрүттээх, уустаах армиялаах полководецтардаах, биһиги төрүттээх, уустаах дойдубут диэн ити уопсай политика долгунугар сөп түбэһиннэрэн биһи дьоммут, биһи классиктарбытын өрө тардыы сүрүн төрүөтэ ол онно иһиллэр. Бу улахан хамсааһын. Оттон ити кинини утарсар дьоннор, буржуазнай националистар диэн биһи бастакы классиктарбытын мээнэ туора сотор. Биирдии-биирдии ырытан көрүҥ эрэ. Хайдах курдук уһулуччулаах дьонноруй? Ханна даҕаны сыстыбатах эҥкилэ суох дьоннор. Туохха сыстыбыт да буоллуннар, Кулаковскай ол повстанчество дьайыытыгар кыттыбыт да буоллун, улахан дьыала буолбатах ээ. Оттон Алампа диэн кимий? Саха национальнай этэрээтин главнокомандующайын солбуйааччыта. Бу гражданскай сэриигэ кыһыллар өттүлэригэр улахан үлэни ыыппыт саха биир аптарытыаттаах бөҕө киһитэ буоллаҕа. Туох даҕаны ханан да кинини киһи туохтуур төрүөтэ суох. Неустроев эмиэ бэйэтэ үлэ бөҕөнү үлэлээбит бастакы ревком иҥин. Үһүөннэрин ыланнар ол тоҕо оннугуй? Олох токурутуу кэмигэр карьеристар бөҕө өрө ыстанан таххаллар. Олор буоллаҕына обязательно кимиэхэ эрэ үктэнэн таххаллар. Кими эрэ үөҕэн, кими эрэ самнаран. Ол самнаран таҕыстаххына дьэ били урусхалынан салҕанан таххар курдук ол чэпчэки. Онон ити барыта карьеристскай олох кэтэҕэ улахан дириҥ силиһэ суох. Бэрт боростуой киһи бодоҥугар олоҕурбут ити утарсыы буолар. Ити нөҥө өттүттэн. Оттон Башариннаах өттө буоллаҕына дьиҥнээх кырдьыгы көмүскээһин буоллаҕа. Тугу көстөн турары эһиги бу дьону буруйдуугут диэн. Ол буоллаҕына Бордонскайдаах өттүлэриттэн кэнники төрдүнү сылаахха кинилэри СК өйөөбөт. Онтон кэнники сэрии бүппүтүн кэннэ атын хамсааһыҥҥа, атын центральнай били киирсиигэ ити Ленинградскай дьыала көппүтүгэр ону буоллаҕына кинилэр бу суруйааччылар буржуазнайдар диэн онон буруйдаан Илья Егоровы самнаран былааһы ылар эрэ туһугар кинилэр олох боростуой бэрт судургу дьоннор. Ол кинилэр олох силлииллэр эн литератураҕар туох да буоллун, ким да буоллун. Кинилэр былааска таххыахтарын наада. Оттон былааска таххарга тугу эрэ урусхаллаан ол оннугар кинилэр таххыахтарын наада. Онон ити бэрт судургу уонна туох да улахан ити төрдө уоһа Ити национализм диэн эмиэ жупел, эмиэ хымыйаннан оҥоһуллубут ким эрэ интириэһин обслуживайдыыр ити хамсааһын. Ол онон дьону самнарыы. Уонна бэйэлэрэ онно таххар, таххаһатыыр дьоннор. Башариҥҥа хаба түһүү диэн да ити төрдө барыта литература нөҥүө, түмэккүөр барыта литература нөҥүө буоллаҕа дии. Литератураҥ буоллаҕына норуот тирэҕэ, норуот дууһата. Онон буолла бу норуот достоинствотын көмүскээбит дьайыы, көмүскээбит киһи диэн буолан таххар. Башарин дьыалатын кытта оттон наар хаха достоинствота, хаха достоинствота өрө көтөҕүллүүтэ, хаха достоинствота самнарыллыыта диэн дьэрэ халҕаан эттэххэ Анатолий. Георгий Прокопьевич бэйэтэ суруйарынан реалистар тустарынан суруйар үлэтин Сэрии хаҕаламмытыгар политика уларыйыахтаах, туох эрэ атын биир алдьархайтан биир алдьархайга көһүү курдук сыаналаан, туор кэтэх санааттан билин кэмэ кэллэ диэн хадара эрэл ылан ол суруйбутум диэн этэр били 37 сыллааҕы репрессиягин туга намтаан бары күүс барыта сэрии тула буолбут кэмигэр политика аһымныахтаах диэн өйдөбүттэн хаҕалаабыт гына бэйэтэ билинэр дьону Ол тугата кырдьык туоһу буолуо били ол төрдүн үс сыллаахха Москваҕа кинилэр истэллэригэр эмиэ өйдөөх дьоннор ол көрөллөр булла бу норуот ынырыктаахай сэриини ол сэрии буола турдаҕына туора тирэхтээх буолуохтаах айыахтаах диэн ол иһин өйөөбүттэрэ буолуо. Башарин дьыалата дьигинэн бу политика улахан суолталаах этэ. Аҕа дойду сэриитин кэмигэр политика сымнаан барбыта. Тоҕо диэтэххэ бу нуучча ыраахтааҕылара, холобур ити Иван Грозный, Петр Первый, нуучча дворяннары, холобур ити Суворов, Кутузов ити орденнар, медаллар баар буолбуттара. Александр Невский бу феодал, холобур туохтары. Вот онон бу национальнай республикаларга эмиэ маннык хамсаан эмиэ үөскээбитэ. Татарстаҥҥа, Казахстаҥҥа, Саха сиригэр Онтон дьэ ол чудон сыллаахха Зощенконы, Ахматованы Россия диэки баттаан барбыттара, онтукай бу сыыйа биһиги өтөн кэлэн Башарин уже бултаһыыр хаканан барар буллаа дии. Ол ол онно ол айдааҥҥа кырдьык ол тирэҕирэн тугу эрэ ситиһиэххэ сөп эбит диэн өйдөбүллээх дьоннор. Оннук күүттээн таһаараллар бу. Ити эмиэ иһэ-истээх быһылаах дии Жданов киэнэ. Иһэ-истээх эмиэ былаас былдьаһыыта. Эмиэ барытта бүтүннүүтэ ити онно тирэҕэрэ. Семен Андреевич да билигин ити били биир кэпсээбит дөкүмүөҥҥүн мин туһунан Гаврил санааҕын этэрэ. Бу биһиэхэ биһиэхэ баар буола сылдьыбыт. Биһи норуоппут ГГБ Башарыҥҥа тэрээһиннээхтик саба түспүт үс киһини билэр. Олортон икки киһитин ааттара Канаев киэн биллэр, Тихонов киэнэ биллэр. Ол гынан баран үһүс киһини үгүс киһи билбэт. Бу киһи Ньурбаҕа Ньурбаҕа төрөөбүт үөскээбит киһи Ефремов Гаврил Алексеевич диэн. Алтуона сылга дылы Намыгдатыҥҥа үлэлэргэ үлэлээбит культура министрин үлэлээбит. Ефремов Гаврил? Гаврил Алексеевич. Бу олорор мэтириэтэ. Бу, бу архив документ Георгий Башарын Россия литература литературатын история историктара улаханнык туһаммыттара. Ол иһин ити кини монографиятын Три листа просветителей кинигэтин Арфа Петросяннаах Егорка аатын институтка национальный институт үлэлиирин өйөөбүтэ. Онтон туран Георгий Башарин үлэтигэр тирэнэн ити дьэ 1960 сыллаахха «Знамя» диэн сурунаалга «Спор о наследство» диэн дьэ сокрушительнай удары биэрэллэр. Ити сүрдээх уһун кэмҥэ бэлэмнэммит ити улахан охсуу. Ити ити охсуу кэнниттэн дьэ Георгий Прокопьевич Башарин дьыалата тиллэн, саха литературатын историятын дьиҥнээхтик үчүгэйдик көннөрөн көрүү эпопеята аҕаламмыта. Мин биирдэ Георгий Прокопьевич Башариҥҥа сырыттым. Ол тугуна хирастаан диэтэ Семен Петрович Данилов убайга барахсан өлөн хаалаахтаабыта 78 сыллаахха. Ол өлбүтүн кэннэ кини өлбүтэ биир сыла туолуутун эбээстэн соҕурууттан Вадим Валерьевич Дементьев диэн кэлбитэ. Ол кэлбитигэр туран ол кэлээт даҕаны да Сопрун Петрович Сааба Тараһап Моисей Пимов буоланнар киһилэрин мытааҕына иҥин илдьэ сылдьыбыттар Семен Петрович Данилов олоҕун тугун дьону-сэргэтин көрдөрө. Ол түүн киэһэ 9 чааска гостиница олордохпуна Герко Петрович телефоннуур. Сэмээн, Вадим ол кэллэр эрэ миэхэ түүннэри-күннэри аҕал үстэ субаннаата, 12 чааска кытта субаннаата. Дьэ кэллэр эрэ түүн да күнүс да буоллун аҕал диэтэ. Дьэ киһим биир чаас саҕана дьэ тиийэн кэллилэр. Кытарбын аҕабыт томмо хаппыт элбэх корбут. Вадим барахсан үтүө киһи. Ону туран мин олох ааным барар аатарлаппатым да быһыылаах. Кум-хам тутан вас ждет Профессор профессор Башарин диэн кум-хам туттун да массыына кэлин тиийдибит. Онно тиийбиппит дьэ сүүтэ уурастылар, куустастылар. Георгий Башарин бэйэтэ бурдук олордо, остуол онон олордо. Онно наһаа үчүгэй туос көтөхтөрдө. Эттэ, мин дьэ бу эдэр эрдэхпинэ Алексей Кулаковскайдаах иннилэрин илиннээммин кинилэр илдэрин үчүгэйдэрин илдэһэн тордоһон эрэй кыһалҕа баҕаны көрсүбүт киһибин. Ол мин кыһалҕалаах күннэрбэр дьылларбар миигин Ньууча үтүө санаалаах интеллигеннэрэ учуонайдара өйөөбүттэрэ. Ол көлүөнэ билигин өлөн-сүтэн бүттэ. Ол эрэн гынан баран үчүгэй дьон хайаан даҕаны үчүгэйи төрүттээн хааллараллар. Бу эйигинэн сирэйдээн саха үлэтин көмүскэһэр көлүөнэ хаалларбыттарын курдук ылынан турабын эйигин, онон эн доруобуйаҥ тугар көтөхтөрөбүн диэбит. Маарыттан этэр санаабын эмиэ ити бигэргэтэр санаа тоҕо диэтэххэ дьэ туох барыта утумнаах буоллаҕына, туох барыта салҕанар буоллаҕына силиһэ дириҥиир, оччоҕуна сайдар. Ол иһин этэбин мин ити Вадим Дементьев оччоҕо олох эдэр киһи. Ону олору кытта биһи биһини кытта табаарыстаһан Урсун буоллун, Харысхал буоллун биһиги наһаа үчүгэйдик доҕордоһон бу күн бүгүҥҥэ диэри кини тыыннаах дьоннортон тарбахха баттанар биһи классиктарбытын көмүскээбит, биһи классиктарбыт тахсыытыгар кыттыбыт дурда-хахха буолбут дьоннортон биирдэстэрэ. Ол Георгий Прокопьевич үчүгэйдик тэппит эбит бараххан. Биэһэн икки сыллаах уураах туһунан Егор Петрович. 1952 сыллаахха журнал «Знамя» диэн борьба с космополитизмом ол айдаан тахсар. Онно кыбыллан бу Саха сиригэр эмиэ бюро Якутского обкома бу маннык уураах таһаарар о борьбе вот с якутским национализмом. Вот онно бу холобурунан бу Георгий Прокопьевич Башарин монографията, онно в целом Башаринская школа диэн кинигэ таһаараллар против извращения. вот якутской литературы. Кимнээҕий автордар? Манна правда хаһыакка тахсар. Улахан да Алексей Сурков биллэр ырыа суруйбут Алексей Сурков диэн поэт. Вот он был Люциан Климович, востоковед. Вот он Семен Захарович Борисов. Вот улахан статья таһаараллар Правда хаһыакка. Вот онно те сахан национализмҥа национализм утары маннык эти туох компания тэриллэн барар. Онтон бу бюро Саха сиринэ обком бюротун уурааҕа тахсар. Вот Башарина үлэтиттэн усталлар научнай эти кандидатскай, докторскай көмүскээбит диссертациятын сотон кээһэллэр. Вот онно бу кини соратниктары, эти ученайдары, суруйааччылары, партийно-советскай үлэһиттэри кинини өйөөбүт докторы эмиэ эккирэтэн дискриминация, репрессия вот ыыталлар, бу студеннары хаайыыга угаллар, вот онно целый туох тахсар, улахан айдаан тахсар, туох репрессивная политика. Кимнээх хаайыллыбыттара? Афанасий Федоров, Далан, Далан уонна Багдарыын Сүлбэ. Итиннэ вот роман бар, Уонна саамай кэнники Дьылхам миэнэ диэн. Уонта тахса уонта тахса хонук устата ким Доосо түбэспитэ дии. Доосонун бүппүтэ. Иван Егорович Федосеев. Уонтан тахса күн да? Хаайылла сылдьыбыта да? Даланнаах икки ыһыл хаайыллыбыт. Иһэ ыадьа балаһа тэлиэс Бион икки ыһылтан бион тиэт сыллаахха таххаллар уонна дьэ босхолунан дьэ учууталлыы иҥин бараллар. Уонна буолла тыһыынча тоҕон түөрт сыллаахха ол айдааннаах дьэ кинилэр сордоммут кинигэлэрэ тахсыбыта 25 сылын далан бэйэтэ мунньаҕа ахан мунньах Георгий Борисович Пожарин тыыннаах хайдахтаах курдук улахан модун общественнай туох онно тэриллибитэ ону мен көрбүт дьоллоох Этэн аһардыҥ дии, Николай Алексеевич, эмиэ былаас былдьаһыыта этэ дии. Тоҕо ити норуоту литература нөҥүө наар баалкалаан таххалларый? Тугу төһө да былаас былдьаспыттарын иһин, тугу ити биричиинэтэ тоҕо? Биричиинэтэ литература сабыдыала. Ол саҕана норуокка литература наһаа улахан сабыдыаллаах. Норуот бэйэтин кыаҕынан оччотооҕу кэмҥэ наһаа ааҕар этэ. Онньа гынан ол иһин дьэ саамай бу ытык дьоннорун охторон онон кинилэр бу салытыннаран норуоту салытыннара сатыыр диэннэрэ буоллаҕа буолуо. Уонна ити төрдүгэр барытыгар ити кэтэх бииринэн улахан политикаҕа тирэнэн быстах карьеристар миэстэ былдьаһар, былаас былдьаһар инструменнара туох да улахан кэтэҕэ суох. Ол национализм баар эрэ суох эрэ кинилэр өссө дьиҥэр ол буруйдуур дьоннорунан наадыйбаттар. Кинилэр өстөөхтөрүн эрэ самнаран кинилэр үөһэ тыахтарын наада. Аны Георгий Павлович Башарин учуонайдартан аан бастакынан норуот олоҕор-дьаһаҕар улаханнык орооспут уонна туһалаах ыарахан кэмнэргэ туһаны биэрбит киһи. Аҕа дойду эриитэ аһаҕана манна түөрт кыһалаах Чурапчылар Бэстээххэ аҕалан кутан кэбис кумахха сүөкээн кэбиспит дьонноругар ыалдьыы сутуу-сүрүү буолбутугар киирэн Башарын детдомҥа оҕолору түөрт тахса оҕону испииһэктэн детдомҥа ыыттарар. Ону бэйэтэ халайар. Муҥхаалап Тарбаахаптар игиннэр олор ити испииһэккэ киирэллэр. Олор өрүһүллэннэр өттө көрбөккүн саха норуота дьахтар улахан туһаны оҥордугар ити дьоннор. Оны Георгий Башарин учуонайдартан саха норуота кэлбит, Чурапчыга кэлбит улахан иэдээн үмүрүтүүгэ, оҕолору эдэр ыччаттары быыһааһыҥҥа, детдомҥа ыытыыга олус улахан үтүөлээх. Георгий Башарин литутуя иһин охсуутун историятын үчүгэйдик дириҥник билиигэ кини кэргэнэ Кыыдана Ивановна наһаа улахан оруоллаах. Итини эмиэ бэлиэтиэххэ баар этэ. Онон Георгий Башарин алтан икки сыллаахха партияттан уһуллан баран партия төттөрү уһуллан баран эппит этиитэ игинэ олус үчүгэй инники өттүгэр биһи норуоппутугар улахан холобур буолар итинник дакаастыбаллаах чахчылары наһаа элбэҕи хааллардылар ити Башариннар эбит. Георгий Прокопьевич Башарин уола Карл Георгиевич диэн бу өтөрдөөҕүтэ биһи кэккэбититтэн барда биһи академиябыт дьиҥнээх чилиэнэ этэ. Бу биир киһи олоххо оруола сабыдыала дьэ сүҥкэнин эмиэ кини дакаастаабыт киһи буолар. Тоҕус сылларга олох отуора хамсаабытыгар арыгы иһии олох иэдээнэ оҥоро сыспыта. Биһи норуоппут олох ынчыктаан кэдэрийэн ыларга дылы гыммыта. Онно. Соҕотох Башарин харахха көстөрүнэн, көстүбэтинэн эмиэ кинини өйүүр дьоннор бааллара буолуо. Дьэ, арыгыны утары охсуһуу хампаанньатын баһылаан, сорохтор наар күлэллэр этэ. Хадаар, Саҥа дьылга доҕоор диэн эмиэ эмиэ күлэллэр этэ. Ол гынан баран доҕор, дьэ киһи наһаа да бу кытаанах убийдэ. Биир киһи ситуацияны биһи харахпыт ортотугар олох тосту токурутан ити дьыаланы биһиэхэ олох көннөрөн биһи билигин киэн тутта этибит ыччаппыт чэгиэн үчүгэй баҕайы ыччат үүнэн эрэр. Арыгыттан быыһаммыт. Арыгыттан быыһаммыт. Ити дьиҥнээх ити кини геройа. Утумнааһын бу үрдэ улахан убежденнай киһи бу норуотун туһугар олоҕун толук уурбут киһи уола. Эмиэ бэйэтин биир хайысхаҕа олох улахан подвигы оҥорон барда диэн мин бэлиэтиэхпин баҕарабын. Даланы кытта олох чугастык алтыспыт киһи кэпсии түсэр эти дьылҕам мен эти. Далан буоллаҕына Георгий Прокофьевич Башарины кытта олус үчүгэй табаарыстыгара хара өлүөхтэригэр диэри олохтон барыахтарын улахан доҕордуулар этилэр уонна үбүлүөйүгэр иҥиҥэр сүрдээх улаханнык истим ааты кэпсэтэн-ипсэтэн Баһылай Дьөгүөр дэһэн кэпсэтэр эбит этилэрэ. Ону Георгий Прокофьевич Башарин киэн туттардаах эбит этэ. Мин үчүгэй үөрэнээччилэрдээх буоламмын ордубут киһибин диэн биир санааны этэн турар. Олортон биирдэстэрэ Далан этэ. Кырдьык даҕаны ити үс студент хаайыллаллар үһүөн уһулуччу дьоннор. Аан бастакытынан Афанасий Федоров олох сиппит-хоппут суруйааччы. Итиннэрэ спектакле туран, кинигэлэрэ таххан, наһаа норуокка киэҥ кэрэхсэбили ылбыт суруйааччылаах хаайа эдэр киһи. Онтон кини хаайыттан таххан баран хас эмэ кэрэхсэбиллээх айымньылары суруйан баран ол хаайыы бургу кыһалҕата иситтэҕэ дии. Инньэ гынан доруобуйата мөлтөөн, ити быарынан ыалдьан эрдэ өлбүтэ. Уонна чэ утум диэбиккэ диэри кини дьэ Афанасий Федоров Урсун курдук биһи биир уһулуччулаах киһибитин кини үөрэтэн литератураҕа сыһыаран мен хайаан да суруйааччы буолуом диэн андаҕар этэн учуутал өлбүтүн кэннэ олох кыра оҕо уончалаах оҕо хайдахтаах күүстээх абыдыал буолуой уонна Багдарыын Сүлбэ Багдарыын Сүлбэ ол онно киирэн икки сыл хаайыга олорон баран таххан учууталлаан оскуола дириэктэрэ буолан Бүлүү педучилищетын дириэктэрэ буолан уонна ити биллэрин эрин курдук топонимикаҕа улахан специалист буолан аата-суола биһик литературабытыгар да культурабытыгар да бигэтик хаалла. Оттон Далан кини биоһун сааһыгар биирдэ кини эдэр суруйааччы быһыытынан биллэн миигин кытта тэбис-тэҥҥэ куодарыһан Хатаска, Намҥа атаххан биһин аа доҕордоһон Семен Данилов кынатын анныгар иккиэн тэҥҥэ хойуска ылыллыбыппыт. Биир да утарсыыта суох. Оннук случай букатын аҕыйах үһү. Онно күөх окко тиэри түһэтэн кэпсэтэн кэпсэтэр үһү. Дьэ, талан этэр үһү. Юлай, биһиги аны уон сылынан Советский Союз суруйааччы союһун чилиэннэрэ буолуохпут дуо диэн. Уон сылынан диэн. Ол курдук улахан Онтон сарсыҥҥытыгар Сэмэн ыҥыран ылан Союзка киирэн хаалыа этигит олох итэҕэйбэппин. Ама доҕор, биһи онно билэргиттэн диэн оннук үрдүктүк сыаналыыр саныыр этибит биһи Союзка киириини. Онтубут дьэ ити Даланте ол кэнниттэн дьэ тыыллан хабыллан таҕыста. Эдэр студеннар бу хаайыллыбыт бу Багдарын сүлбэ Иван Егорович Федосеев Доосоо Далан вот ити сүрдэрэ тостубатаҕа. Холобур Дьылхам миэнэ диэн романыгар Далан суруйар ди бу диалогын барытын аҕалар ити КГБ следователя Немлихер диэн. Вот хайтах кэпсэтэллэр хайтах кини утараласпытын вот барыта чаҕылхайдык суруйбут этэ. Уоннаттан билигин Башарин кэнниттэн ити Башарин дьыалатын дьэ салҕааччылар быһыыларынан кинилэр бары даҕаны дьонноро үчүгэй баҕайытык үөрэнээччилэри үлэлээн-хамсаан кэллилэр. Арай биир баҕа санаа биир киһиэхэ туолбакка хаалла. Саха биллилээх кириитигэ Егор Петрович Шестаков этэр этэ. Мин Георгий Петрович Башарин туһунан арамаан суруйуохтаахпын диэн. Онтуйта ити кыайан сүрдээх улахан доҕордуулар этилэр эттэ. Ити курдук. Биирдэ баран эттэххэ, доҕор, ити төһөлөөх олоххо ыра санаа туолбатаҕа баара буолуой? Ол ыра санаа туолбатаҕыттан бу биһиги ааҕааччылар сүтэрэбит. Оттон биһиги наар сиппити-хоппуту, биллибити, бэчээттэммити, тахсыбыты эрэ көрөбүт. Оттон тахсыбатаҕа, ити туолбатах ыраны, туолбатах баҕа санааны элбэх баайыны биһи билбэппит. Башарин подвигын, Башарин героизмын олох кыратык сэгэтэн көрдүбүт. Ол гынан баран бу туһунан биһи кэпсэтиини салҕаан ыыта туруохпут. Тоҕо диэтэххэ, бу маннык улахан улуу дьыала умнуллара олох сатаммат. Кини бэлиэтээн кэлэр ыччакка кинини биһи норуоппутун кыһалҕалаах кэмҥэ быыһаабыт культурнай герой курдук кинини оҥорон таһаарыахтаах. Георгий Прокопьевич Башарин тоҕо биһиэхэ Ньургун Боотур курдук улахан культурнай герой курдук норуот өйүгэр-санаатыгар хаалан хаалбытый диэн. Мин саныахпар оттон ити литература нөҥүө норуоту хайыта сатааһын. Уонна оттон бу Сэбиэскэй Союзка Тимарин Николай Алексеевич этэн аһарбыта, тастан дьайыы хорҕото буолуон сөп быһыылаах. Ол курдук оттон ити Башарин охсуһуута улаханнык ылан көрдөххө, норуот достоинствота, норуот үтүө өттө уонна куһаҕан дьаллык өттө, кэдэрги өттө билигин да бара турар. Онон буоллаҕына ити Башарин охсуһуута билигин да бара турар диэн этиэххэ сөп. Тоҕо диэтэххэ, норуоту хайытыы, государственны кэбирэтии диэн этиэххэ сөп дии саныыбын. Ити охсуһуу киһи аймах баарын тухары баар бара турар Георгий Прокопьевич Башарин дьыалата уонна ити кини диссертациятынан сирдээн ити 42 сыллаахтан саҕалаабыта суруйбута диэн буолар ити 62 сыллааҕы уураах өссө 20 сылы быһаттан көнө сатаабыта даҕаны ситэри улаханнык көммөтөҕө буолан баран күн бүгүнүгэр дылы иһин биир алҕанан бара турар. Биһи чулуу уолаттарбыт, биһи чулуу дьоммут-сэргэбит, ити Георгий Прокопьевич Башарин да буоллун, Авсентий Егорович Мординов да буоллун, Илья Егорович Винокуров да буоллун, Ойуунскайдаах да буоллун, биһи норуоппут баарын тухары ити үрдүк ааттар, улахан ааттар өрүү ааттана туруохтара диэн биһиги онон биһи бүгүн бу Георгий Прокофьевич Башарин Хүҥкэннээхэ улахан үлэтиттэн быыкаайык өттүн сырдатан көрдүбүт. Дьиҥинэн да кини учуонай да быһыытынан олох классическай үлэлэри биэрбит учуонай диэн буолар. Ол өттүн биһи олохтоон тыыппатыбыт, төһөлөөҕү кини норуотугар оҥорон хаалларбытын. Дьэ итинэн биһиги бүгүҥҥү биэриибитин түмүктүүбүт. Аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри.